balado pedes manis. Untuk rasa balado pedes manis. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, guys. Ubinya lembut. Mantap.